No ciao, te vaatate jälle The Forestit ja selles episoodis ma isegi ei tea, mis me teeme. Ja tuleb välja, et kastid on kõik resettinud, ma sain mingi ämmat juurde, granaadi sain. Teem, me arvast oli ju see, et need ei resetti, aga tuleb välja, et siiski resettivad. Mingi jutt oli mingi patch note. Eki eelmises patchis või? Neljandas. Et need ei nagu ei resetti. Et noh, jäävad tühjaks nii-öelda. Aga ju siis mitte. Okei, väga huvitav. Igatahes, mis me siis täna teha võiks? Ma mäletan vist mööda tean, et seal tagaotsas, seal, nuka peal, on, jääki mul on selle... Oda aga parem näidata. Oda tipp. Seal. Oda tipus. On teatud manti. Nii et... ma arvan, et lähme... Mest see kelvin jääb siia. Lähme vaatame, võtame sealt mingi manti ära. Ja vaatame üldse, mis siin kas siin ranna peal või läheduses midagi on veel eksploorida. Ja kui juhles, äkki lähme vaatame sinna koopasse. Siit koopast leiame. Kindlasti on seal mõned kannibalid, kellega ma parema meelega üldse koostööd ei teeks. Ja võibolla tegelikult peaks helikopteris ära käima, et seal on ka mingit manti või? Oleks nagu loogiline. Ja siis me võiks... maja võiks muidugi ära lõpetada. Võibolla suurendada juhake. Katus alguses peale teha. Ah, sina jälle. Üks mark, ta mul ei ole veel. Igatahes kui me selle markeri saame, siis paneks talle selle külge. Kas tas praegu olla? Igatahes siit saame vett juua juba, peaks saama. Või siit oli saa, see on liiga madal. Aga siit kindlasti. Aga mitte siit, siis siit. Siit peab küll saama. No. Ma mäletan, ma käisin siit joomas. Või siit ohi liikub vesi alla või? Kus see loogiline on? Okei, ma ei tea. Ega, et siit ohjas peaks saama. See oleks muidugi teha see kantiin. 3D printida endale kusagile koopasse. Aga 3D printida, siis meil on vaja labida. Ja labidas on kusagil karupersas koopas. Ja selleks meil ilmselgelt praegu pimalus ei ole, me peaks juba lootima, koguma, võibolla mõned teised kirved saama ja siis me saaks sinna koopasse minna. Muidu on nagu veits tuksis. Surnud vaalad või orkad, arvatavasti mitte vaal oleks veits suurem. Arvataks loogiline. Siia läks ka isegi päris hea ehitada. Aga mulle see saare tipp seal meeldib. See on jumale hea, sinna saab müüri ette ehitada ja see oleks päris decent koht tegelikult. Siis me siit huvitavad leiame. Siin on nuga. Vaatsi ette. Nice. See teeb kindlasti kasuks. Selle sest ei saa midagi ei saa. Keis. Rana ette, see on neli. Ei ole midagi. Mingi lavamistoolid. Ei, toitu. Shotgun rail. Asi saab ära saveida isegi. Duct tape. Medisiini. Ammot. Mida on alati vaja. Ja zipline rope, nice. Vaat. Veits manti oli. Saime looti juurde. Kott hakkab juba kogunema. On juba rohkem manti. Zipline rope on siuke, jah. Granaate meil.
shotgun rail. Vodka. Okei. Okay. Väga nice. Oota, kas... Kuidas see kondi armor käib? Kondid on meil siin. Rope, mis asi see on? Duck tape. Rope. Tõepi ühe teha. Ma ei tea, sõel teeme. Ta läks siia. Põmm! Esimene armor olemas. Näin. Molotovi võiks teha. Nii igaks juhuks. Stone arrow. Seda... What the fuck? What the fuck? Vaadad korra, kas mul on motion blur peal või? Motion blur on off. Huvitav. Tervist härrad. Mis te soovite? Oda. Kui sa oled hostile, ole mina hostile. Ma viskan selle oda sulle otsa ette. Mine jah, ära. Kekku reis. Juh, ei tii. Põnad tulevad alles. Kuule, kajakas reis. Kajak, leed. Taks. Mulle võits liha vaja. Ja sulgi, tegelt. Pole paha. Äged, nüüd sa pea jälle õhust koguda. Ja üks on seal. Aga kus sõber tal on? Ma reaalselt ei taha nendega praegu sõdima hakata. Juba seal. Ma ei, ma just teeb, seda rohkem hakkab neid spoonima ja ma ei näe selles mitte mingit kasu. Et nendega praegu jageleda. Ma arvan, et lähme vaatame äkki sinna koopasse, mis me sealt leiame. Ah, see on meie mees juba. Jõu! Aga kus see üks siis kadus? Tant jääb. Tule, lähme ära. Näeme. Ja mäletage, mis seal selles rannakoopas on. Aga ei meil midagi huvitavad, võib seal ikka olla, jah. Seda me saame kohe võrsti kontrollida. Nii. Ma panin Kelvini rahulikult sinna peitu. Ja läheme siis ja vaatame. Ja koopasse. Mitte küll vabatakselt, aga... Veits ikka. Tahaks explorida juba. Ja veel boxshot. Okei. Okay. See on see kuradi tulja sealt ju. Porest ühest. On ajad aku, elektroonikat saab, on alati vaja. Siin üldse on... Mida kõttu? Vähemalt siin.
nüüd see on neid? The fuck? Tääl see oli. Kas nüüd see on ka nii peale? Ei tundu küll praegu. Siis pool koobas. Okei, seal küll keegi liigub. Mis asi see on? Lõpeta ära. Lõpeta ära. Lõpeta ära. Türa, kus mu granaat on? Paneme kohe. No raisad. Paneme veel ühe. Kurat, mida fuck, mis asi see oli? Mis talt saab? Ai, küll ja küll ei taha võtta. Aa, temalt saab seda creepy armorit. See on siitaks, jah. Üks sai veel ju surma. See, jah. Tundus suht rahulikest, et nad suht kallale mulle ei tule. Ma ei tea, miks nad ei tule. Ma küll tulek. Vaata nüüd. Pastoi, ära nüüd ründa mind. Kus see grippi oli, ma arvan, paan peale. Näh! Ootaski ära. Tubli. Kus see kordi näpudega värdes on? Kõrad nii palju on. Kes jääd nad on nüüd siin teemalt? On kõik või? Odaga otsa ette ja küll, küll. Ma tean seisma korra. Tean seisma. Kõik või? Easy, easy. Nii. Ja kus see kordi fingers või tõremus asid iganes on? Kus see või nikke on nüüd? Selle on pang üld see neli alla. Time bombi. Lasid õhku juba või? Üsi ikka. Oksur raiskus sinu pointe. Sellest saaks kõvasti bone armorit teha. Mul ei ole rope'i, mida teha. Mulle üldse ei meeldi kõvasti sinna olla. Ja siis need koopad on kaks korda õudsemad. Näe, aga mitte midagi. Mingi imeliku telekega, ma väga kiirti tunnen. See oli. Kus ma olen üldse? Appi.
Jopa, olla. Mäletan, et siin oli küll midagi. Mis asi siin oli? Point on. Aa, rebreeder või? Jaa. Okei. Selge rebreeder. Midagi veel on, noh. Alg. Si. See veel üks jalg, veel üks käsi. What the fuck? Ega siin vist muud midagi ei olegi, jah. Üsu küll. Ja ma kontrollisin üle igaks juuks, et siin peaks olema veel stun gun kusagil. Ja selle tahaks ka saada. Kumi siit üles, et saame uuesti. Kui ei saa, siis tuleme teine kord tagasi, kui on rohkem battle powerit juba. Taime. Kus see stun gun siin olema peaks, ma isegi ei mäleta. Kusagil teisel pool. Vist siis. Staminat igaks juuks. Siin me olime ju. Jah, äkki siia siis vä? On stun gun. Kiired. Väga iiri. Üksi on nagu sõpradega oli okei siin koopas olla. Aga üksi on nagu no go bow dow. Jõu. Ma paan nokkera kõik. Aja. Jõu, tura vint pani ühe laksu, kui mul creepy armor maha. Appi! Tead, mingi võtsi lihtsalt. Vaba, appi! Aa, ära karju. Rõve. Mine putsi. Jurada võite kõik perse minna. Mis sa tahad? Mine ära! Miks siin fangi muss mängib? What the fuck is this shit? Kus ma olen? Ei näe mitte. Aa, baby, tura! Stun gun, jumal tänatud. Sellepärast ma siia tulin. Ei! Oota! Oota, putsi! Ma ei näe mitte midagi! Kuidas see käib? Pane see kuradi stun gun käest ära, see kuradi hoinas! Kura, kus ma koda on? Oi, mida? Tura, beebid! Vittu, vihkan need asju kõige rohkem siin mängus. Täiesti putsis, tura mulle kõik armor selle pasa peal ära, või? Ma ei näe need viite. Täiesti putsi jauk. Täitsa perses.
Aa, ei ellu jäid või? Pärdjas. Täitsa lõpp. Ta paneb see Jacksiga kogu aeg kustutab ära. Mida sa ära tast kustutad? Keegi tuleb. Oh või, see kuredi näpudega lits võib ka tulla. Paan grana kohe talle. Mis siis see on? Jumma joh. Ei, babydega mitsi tegelikult. Need ajavad mäed tiltine. Ja kus see näpudega oinas on? Tää on perse minna. Appi! No, situ verd värdes! Ma räägin, koda on jumala kasulik. Pakki noob peasi. Ma tean seda asja ka skinni täna. Jumma joo. Pidima siia tulema, mingi stungani pärast. Läheb minema. Saab perse käia. Kared for life praegu. Tormuri saan peagu tagasi. Kohutav. Nii hakkas siin tohiks kedagi olla praegu. Läheme seda sama teepi tagasi, kus me tulime. Ma tean, et siin on safe. Ja see koobas peaks käidud olema nii palju kui mina tean. Siin oli ka stungan ja rebreeder, siis ja need on meil käes. Rebreederiga saab ei algusaegi need ringi käia. Me ei energia joogi veel. Ei jõu siis koobas välja. Pane see jacks põlema. Juhka ei tii küll. Mul on nagu mental damage sellest kopp nüüd. Jumal, kus ma ehmusin. Grippi, grippi, grippi. Meie sõber on siin. Näe, kohve tule kaasa. Ära just tule. Veel magame ära. Jaa, vaatame, me siis uuel päeval teeme. Uus päev, uus mina. Siis täna ette võtame. Sööma peaks enne. Eteks kerge lõkke. Mul on siin raw meat. Siit... Oi! Ma paneme siit käed ja jalad ja... Need kõik käima. Mõige aeg siiment on ka ma tean, mingi kannibalism või midagi sellist. Kus sa nagu lõpuks kõik need... Jalad ja käed oled ära söönud. Suht rõve. Need on palmis või? Ma arvan, et need peaks veel võitsi ja tumedemaks minema. Ma arvan. See ei näe eriti isu aretab välja kõl. Tõve.
Proovime. Mis näo teeb? Vaata, ei tea, seda. Ah, nüüd on vist peresed, jah? Ei hakka ära sööstunud. Ah, jah, jah. Need läksid nüüd tuksi. Okei. Paneme siis siit ühe kala ja liha juurde. Ja viskame... Viskame. Kõib... Ei, oota. Ma ei oska neid ära panna. See peaks kõik kõik värvi muutma, jah. Nüüd peaks valmis äkki olema. Kala võtame just taskusse kaasa. Nii, siin on need... Need peaks ka vist saama või? Selja kotsin, see on mingi... Siukest paska küljes. Remove. Pigem peaks see küljes olema. Machete. Meedid tegelikult võivad olla. Mealback võib olla. Stungun võib olla. Molotov. Ja kirves, jah. Jah, see peaks hästi küll olema. Ja ka jah, need vist peaks ka saama, et hoppida kuidagi ei saa või? No ei saa. Okei. Mis mis teha võiks? Vihma pole nüüd sadanud päris pikalt. Ah, see helikopter on siin äkki... Äkki sinna alla vaadata. Ja mul on rebriider olemas ja ma saan nüüd vee all olla. Äle, enne peaks rebriider vistamale. Ekvipima või? Ah, see on väga hea mõte. Kus see siin on? Siin. Okei, jään. Ma ei näe ju, kui ta seda asja vaatab. Ma ei tea, kus helikopter on. Hea küll, peame oma jõuga üles otsima. Ma ei näe nagu mitte midagi. Ah, ma ikkagi mäpi pealt on ka näha. Päris kaugel. Päris kaugel ikka, jah. Siin all need. Ma isegi ei näe, kas ma alla lähen. Kuhu ma lähen? Nii mitte midagi ole näha, jah. Ah, helikopter on siin, jah. Siin ümber peaks midagi olema, jah. Nii ole küll mitte midagi. Tühjus. Okei. Ma ei meil veids huvitav oli ikkagi. Kas ma veepinnale ka jõuan või? Seda on ikka tõsiselt alasti näha. Joh, ei tii. Lihtsalt ma just siit pinnale minna. Kui nüüd kajakad seda kõrdi laipa seal kaitsivad igalt pidi. Riideri võib ära võtta. Kas mul juu on midagi? Ei ole otseselt. You are thirsty.
okei. Okay. Ma paneks Kelvini puid õhku. See on jälle resetinud. See on huvitav. Ma tõesti seda enne ei vaadanud. Ja see üldse kahe sinu vahele ei. Kelvini paneks palke vedama. Siis saaks katus ära teha. Ja maja võibolla laiendus. Follow me. Jaa... No, tule... Paneme kuskil lasta top siia ette. Siis äkki seal muidu oli see, et paagis ära seal. No, tule siia võile. No, tule siia! Ära tules. Nii, get... Logs and drop here. Okei, okei. Nii, ma ivake uurisin seda foresti kaarti ja vaatsin nagu, mis siin meil üldse teha annab. Ja põhiline idee on siiski see, et me peamegi hakkama koopaid uurima. Et sealt saada paremat nuuti, paremat varustust, saada ligi 3D printerile, paremale kirvere ja kõike seda. Me lihtsalt peame hakkama koopastes käima. Ja lihtsalt sealt nagu hakkama asju saama. Et muidu on nagu selle keivake kööga. Et meil ei ole lihtsalt piisalt varustust, et kannibalidele vastu panna. Ja see ongi nagu põhimõtteliselt. Muu nagu väga ei loegi, eks ole. Aga, mis mu idee praegu on? Ma lõpetan selle maja ära. Selle episoodi jooksul nüüd siis. Et teen siia mingi kerge katuse peale. Arvatavasti ma pean siia ühe palgi niimoodi panema, siis ma saan katusel käia. Et kui need lauad siia peale ära saavad pandud. Kui ta laseks mul neid toppida. Nii. Tere siia. Kui need saavad tehtud, siis ma lihtsalt kasutan seda, et siit üles käia ja teen siia omakorda veel siuks normaalse mingi katuse peale. Või isegi tegelikult üks teise korruse teha, see oleks ka päris äge. Et siuke watch, või siuke look nagu, watch tower või midagi sellist. Et saab siin üleval olla ja ma ei tea, ma ei kutitsi, kui te treppi teha siin mängus. Et selle ma pean järgi õppima ja vaatama. Aga jah, arvatavasti siis ma vahepeal siin ehitan juba. Lõikan selle osa vahelt ära ja siis näitan juba teile, kui maja on valmis. Ja siis jah, räägime edasi, vaatame edasi.
Nii. Põhimõtteliselt nikerdasin siin mingi 20 minti äkki või? Kelvin näitas ka vedada. Siis on ringi rohkem, et töllardaks. Siis oleks ka päris hea. Aga põhimõtteliselt siuke ta tuli. Siit seest siis kukutab lukku. Kui ma nööre leian, siis siia saab kaks lampi püsti panna. Voodi. See on riiul. Saab mida iganes sinna toppida. Kunagi panna meetse värki täis kõik. Et kui uuesti minna kuskile. Kuskile nagu tiirutama. Et siis saab jälle oma need varud täis laduda. Siis tegin trepi. Tegin siit külje pealt. Tuled see ülesse. Kõmdi. Siia võib ka lambid panna. Siis on siin ilus vaade. Merele ja värgile. Ja siis on ümberringi ka siuke security. Saad vaadata lihtsalt. Näed veits kaugemale. Kas kedagi kusagilt tuleb. Minu arust päris äge. Täitsa katusel saab ka minna, aga siia vasta asja ei ole. Ja siuke ta praegu siis on. Siia külje peale tegin stick selle räki. Kivide korjamisräki ja mõned looksid kõigaks juuks. Vot. Aga ma arvan, et selleks episoodiks siis kõik. Ja vihmaga sadas vahepeal ja reinkollektor täis. Aga ikkagi, selleks episoodis kõik. Järgmine episood arvatavasti liigume siit kohast ära. Võtame oma stiki ja kõik need varud täis. Teeme mõned odad veel võibolla. Ühesõnaga teeme kõik varud täis ja paneme kuskile ajama. Lähme avastame koopaid ja saame omale luuti ja värki juurde ja kunagi siis äkki saame siia tagasi naasta. Ja siit siis edasi ehitada näiteks või kas või täiesti uues kohas mingit maja alustada. Vot. Aga mina ja Kelvin soovime siis nägemist ja loodan, et teile meeldis ja näeme siis mingis järgmis videos. Давай, чао.